Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 11 tarík September 2025, bicíbbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Zulum goijjé dé ítarar kélaf karwai nogoillé aró hímmot aibó hoi hóbordar goijjé IIMM e. Cóktor mazé bombari goijjé militari kaunsilor fóuj ókkolé. EAA ye Bangla sim kard ókkol mana gorí bíçar gíra ókkol tulí felaibólla diyé hókum. Borma India címa faraibár EAA ye neelai dedde border pass honó hamot nuaiyér Indiat. Israiloré mali lenden gorédde iín tíya goráibolla intizam goijjé European Union e. Hóboror tofsil. Zulum ókkoloré andeká gorí seza nodilé zulum gorédde ítarattí aró insaniyot sára zalimi hárkot ókkol goríbar hímmot aibó buli Bormar mamlar azad tehkikor dái IIMM or rehbar Nicholas Koumjian e hoiyé. Ziyán UN insani hókor háidmottor ijlasot Bormar insani hókor halotor boyan pec goijjé dé ere hoiyé dé. Boyan yíanot Bormar militari fóuje siyasi mukálefot goróiya hoi buzé dé ítararé mana foré dé buniyadi ain kanunor usul sára házar házar manúic dóri mara dóra gorón, dhái dhái bolatkar gorón, oinno hawasor adomabazi ókkol gorá edde zulum toziya dedé sabut ókkol IIMM e faiyé dé iíno cámil goijjé. Arakanot awam ókkolor uore bombari gorá, zulum gorá, bolatkar gorá, kún gorá, awam ókkoloré laráir dhál hísafe estemal gorá edde uaccá tiriccá búkkor samna gorédde ítararé insani hámdordi modot nofoóñse fán oóñse dé hóbor ókkoló takid gorér buli hoiyé. Rohingya 1.5 lak lóti Bangladecót zagói foijjé dé endilla Arakanot koumi somaj beggúno dukkót foijjé dé iín militari edde EAA dunú dháiye gorédde zulum ókkolor zoriya ódde ziínor babote yó takid gorér buli hoiyé. Militari edde fura decót asé dé mukálef hátiyari dhái ókkolé dóri fare dé larái goróiya ókkol edde hóbori hoi ilzam asé dé awam ókkoloré bekanuni katil goré dé sabut ókkoló faiyé, zulum goijjé dé hodúnor nizor malumat ókkoló faiyé buli hoiyé. Awam ókkoloré nicána banai endilla nogoríbolla hóbordari gorí zulum gorédde ítarar edde háni ódde ítarar siyasi yekin loi koum óiye dé ítararé forók nogorí sabut ókkol zama gorí zaibou buli yó hoiyé. ASEAN or jumhuri razir abbot fañssán edde insani hókor kaunsilor mutaliba ókkol asé dé uddúa Bormat adomabazi gorá ókkol uát asé, endilla zulum ókkoloré andeká gorí sezar karwai nogoillé mujrim ókkolé aró adoma goríbou hoi Nicholas Koumjian e hóbordari goijjé. Sezatti basi táke dé cokkororé hótom goríbolla deriye tike dé siyasi iccá tákon zoruri dé endilla zulum iínor uore mukaddima goríbar iccá edde mukaddima goríbar salahiyot táki Bormar awam ókkolor dukkóre hótom goríbar iccá asé dé elakar dec ókkol edde dec bidec adaloti karwai goríbar adikar asé dé adikari ókkoloré modot goríbolla IIMM toiyar asé dé yían edde Rohingya ókkolor uore goijjé dé zulum ókkolor babote mukaddima sóhulot ófan ICC, ICJ edde Arjentinar federal adalotot sabut ókkol edde tadaroti tobsora ókkol bicí gorí de faraiyé buli hoiyé. IIMM e suk deká gobá 600or uore cámil hóbor doiya 1300or uore zoraiya sabut ókkol zama gorí tadaroti takid ókkol goijjé ar ijlasot bicí dhoóñr hótara ókkolor mazottí IIMM ore sabut ókkol malumat ókkol diyé dé hásti ókkol somaji dhái ókkol beggúnoré tehedilottí cúkuriya ada goijjé. Yián óilde IIMM or boyanor muktosor riport. Arakanor Coktor cóoror atahañsé militari kaunsilor hawair fóuje geille raitta 11 bazi 5 minitot jet faitar loi sára bom ókkol círi diyé. Foóilla raitor 10 bazi 59 minitot jet faita ekkán uri giyé goi, yíanor abas maincé 3 minit fán fúinne, abas ó bicí dhoóñr buli hoiyé. Yárbaade bicí deri noó, 11 bazi 5 minitot ai cóoror hañsé bombari ókkol goijjé, bom ó uggúa duwá noó, sárathíya buli hoiyé. Bombari goijjé dé zaga ókkol raitor wokto de étolla pakka gorí hoói nofaré. Géilla háilla beinná 10:30 baze edde duñjja cóktor uore Y-12 háwai jaáñs ekkán uri baade raitta bombari gorár wakiya yían óiye dé. Yían óilde Yakhain Tadin Zungor report. Yar hoek dinot Butidongor Sindong edde Kindong farat maincé estemal gorédde Bangla sim kard ókkol bekkún eire iye mana gorí diyé, maincór bírar gíra, añra, gañra ókkol bekkún tulí felaibálla yó hókum diyé. Ek woktot Bangla sim kard ókkol estemal gorí faitto dé ítara ehón mobail edde sim kard ókkol eir hátot gosái diya foribó hoói Asimbit hókum diyé. E farar Rohingya ókkolottí ar rasta nái, ar ektiyar goríballa yó nái dé étolla mobail edde sim kard ókkol eire gosái di baárer duniya loi alok ói arekkán docár samna goríbar sinta gorér. Ar Rohingya faijja ókkolore ítarar bírar gíra ókkol tulí felabaiyé, bírar elakat fúçe dé hoñsu gas ókkol hári felaibálla edde kér ókkol lamba óile añsí felaibálla yó forman niyalai diyé buli maincé hoiyé. Bangla sim kard ókkol bon gorí goijjé dé intizami amol yíanore ekkán afot hísafe maincé zahir goijjé. Mobail estemal gorá edde bírar bítore hák hoñsu lagat dilla cúñço muñço azadi ókkol uddúa ehón hári lofelaiyé. Ar Butidong elakar Rohingya ókkol dor, hóf, naummid ar háni bori zargói dé íinor fúañti guzara gorá forer buli hoiyé. Yían óilde Mongdo Daily Newsor report. Iye kobza gorí felaiyé dé Cíng koumor Palawa cóorottí Indiyar címa Mizoram elakat góli aza goré dé ítarare ULA iye toitta címa faraibár ijazotnama, temporary border pass, niyalai diyé dé iín Indiyar ekule honó hamot nuaiyér buli aza goré dé awam ókkole hoiyé. Border pass iín geille mácottí Palawar Cíng Lewa farat asé dé talaci gerottí ekkán 5,000 thiañ dóre loi niyalai diyé dé. Toitta kard iín niyalaite foto, nizor malumat ókkol furan gorí toi niyala fore dé buli musafer ekzone hoiyé. ULA iye címa faraibár ijazotnama, border pass iín honó Indiyar hókumot loi razi rabbot gorí niyalai diyé dé noó, ULA iye ektorfa kagos kanna ekkán niyalai diyé ziyán Indiyar ekule honó hamot nuaiyér, ziyán Indiyar ekule honó hamot nuaiyér dé kagos ekkán buli arekzon musafere hoiyé. Mute hagos yían loi Cíng Lewa gerottí aizai fare dé yá yó decór bútore. Indiyar ekule Indiyar hókumotore daháiyo nofaré ar nomaneyó buli hoiyé. Honó hamot nuaiyér dé kagos yíano mute 7 dinolla de dé, 7 din baade ar mottá noiya bana fore. Yían border pass noó, eir gate pass hísafe estemal gorí fare dé. Border pass iín loi lakir inti Indiyar bútore góille dé maincóre dóri Indiyar hókumote wapes defárai diyé dé yó asé. Asolot ULA iye Indiyar hókumote kobul goré né nogoré kuittai saiyé dé buli ekzone hoiyé. Yían óilde Coastal News Agency report. Gazar larái edde Falastin ókkolor uore bicí bura torika loi jurum ókkol goijjé dé íinor juab hísafe European Unione Israelore mali lenden goré dé íin bekkún tiya gorái raikké buli European Commissionor rehbar Ursula von der Leyene geille háilla hoiyé. Strasbourgot asé dé European Parliamentot tokrir goijjé dé ere von der Leyene Israelor uore lenden sohulot ókkol tiya gorái rakíbo hoiyé ar samaji tonzim ókkolor amolor uore nuksan noó fán e zagat goré dé mali lenden bekkún tiyai zaibo buli hoiyé. Age zai komicone ektorfa fosón Israil wozir ókkolore fabondir boiyan tulibo de endilla EU edde Israilor maze razi robbot hodún tiya gorai tijarot loi baza asé de elaka ókkolore nicana banaibo buli hoiye. Gaza soror elaka wafes tamir goribar modot ókkol edde modot goribar noiya mekanizm camil Falastin ókkololla sanda dhai uggwá aiyédde macot toiyar goribar intizam goijje buli European Unionor executive ofisare hoiye. Gazat Israilor mamlare Von der Leyene hárasira gori eteraz gori Gazat ódde íine fura duniyaire hafaiye, hána magi hát manúic ókkol mara hár, maa ókkole mori giyé goi de ítarar baicca ókkolore bukot loi raikké de nozara ókkol bicí ahama dhoóñr afot ekkán buli hoiye. Gura fuain ókkololla insani hamdordi rakíbolla mamla iín tiya gora foribo, Yurope age goijjé de endilla rehbari gori rasta bana foribo buli yó Ursula von der Leyene hoiye. Yián óilde Middle East Monitor hóbor, Myanmar Muslim Mediar torjuma. Arakan Rohingya Television Newsor hóbor ókkolore diyan di huni hósla afzai goijjó de yiánolla beci beci cukriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.